بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Aijja 3 tarík Januwari, noiya bosór 2021. Arkan Taimsor mazé añára Rohingya koumor uggúa, Rohingya koumor hálotore risarc gorí, holomor matát aníyere, Rohingya koumore óite aró dec bidecor manúic ókkolore zanai de híba, zibá niki murubbi Mastor Amanullah sáb, mastábore beggúne sine. Arkan Taimsor mazé mastábore welkam gora zar. Aijja Allah taala cúkuriya bade onor beca beci cúkuriya gora zar. One de asé Rohingya koumor ziín niki furan háilla añárar koumor hálot ókkol ar de histori ókkolore zanai de híyanor mazé. Añí Jafor Arkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah taala lak lak cúkuriya bade Arkan Taimore añí cúkuriya gorir, añáre endilla gorí hoibálla buliyore, koumor muúntu hoibálla ekkán cúzug subida dódde yíanolla. Te ar ekkán añárar Rohingya maa boin, bái boin zedún ere sar otóba no sar ókkolore añár torfóttu salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mastáb, añára aijja saf sutura gorí complete onek ki gorí añárare zanai diba buli acá gorir. Onora dekódde postar ziyánor mazé deki Rohingya Amyotha January la 3, Rohingya National Day, zibá niki January 3 tarikot buli hoiyére. Ji. Ehón hotá hoito gele uggúa zati, uggúa koumottú kissú sifot táa fore. Ar bútore ekkán óile koumor ekkán nam táa fore, ekkán yíanor zaga táa fore. Ji. Te añárar zaganore, añárar hotár mazé, añárar ei bácar mazé, añára Rohang hoi. Arobi tadde Farsir mazé rukon hoito. Ji. Há, Moge Rakhine hoór. Ji. Te añára Rohang hoide, yíantu Rohang to añára decor nam óile Rohingya, añára zati hísabe añára Rohang to Rohingya. Yían clear. Ji. Buzone manuk, no manuk, añára yían añára hoi, yían añára mani, yían loi añára táikkum. Ek nombor. Ji. Dui nombor óile zati battú uggúa báca táa fore, hotá táa fore. Te añárar bácare bout zone hoó de ki, e foijjonto bout zone leké de ki hoile, añárar báca ibá Arobi, Farsi, English, Urdu, kunu miyai de iduke báca en hoó. Kintu ibá totally bul hotá. Ji. Then, Kaladan doijja, Limu doijja, ontu Sintamottú, asté asté lami lami, ei, ki hoó de, giyar mazé Bay of Bengal zengói lami aiccí. Añára hoóidde hotá yó, Arkan hoóde zaga yíanor mazé manúic zedin lóti aiccíl, edin lóti hoódde hotá yían hoói añára aiyídde. Zugottú giya, ei bosórottú bosór, zugottú zug, há, asté asté kanam bodoli ailé yó, añára cúruttu lóti hotá ibá añára aijja hotá hoóir. Er bútore ei Arobi aiccí, Arobi hotá añárar bútore miyai, Farsi aiccí, Farsi hotá añárar miyai, Turkish aiccí, tarar hotá añárar miyai, ei Portuguese aiccí, tarar hotá añárar miyai, Bangali aiccí, tarar hotá añárar miyai, English aiccí, English hotá miyai. Asól añárar Rohingya hotá cúruttu lóti ibá hoóir ibár mazé oinno oinno báca ókkol, hotá ókkol añárare miyai giyói. Ódode tará zendilla hoó endilla loi de asé, añárar hotár mazé añárar ki hoó de añárar, ei zubanot zendilla ekkán abas bair ó, cór cúr zendilla bair ó, ebabe loi de asé. Zen niki ekkán doijjar mazé sairó dhahottú hál ókkol asté asté zomiyai. Añárar Rohingya hotá ibár mazé, báca ibár mazé oinno oinno báca yó aigóil aiyé. Añárar in uggúa miyai zoi óiye de no. Oitto bácar mazé endilla miya. Ingazi mazé, Ingazittún aró oinno báca beci. Ji. Endilla duniyai zedún báca asé, ókkolor mazé oinno báca miyai asé. Borma báca to Arobi báca, giya ki hoó de Bangali báca, Sanskrit báca asé. Ji. Te tolla añárar ibá endilla añárattú báca asé. Te bácar babote ekkán gorí buzáito sair, bácar mazé dui dóronor báca asé, uggúa óilde mora báca hoó, dead language. Ji. Ibá 10 bosór, 10,000 bosór age zendilla hoil, aijjó endilla asé. Ar uggúa óilde soledde báca, living language. Ibá óilde bosóre bosóre, hale hale ibá ki bodoli zagói. Tóile añára Kuran Córifor mazé zibá Arobi asé, ibá no bodole. Ibá age zeén lekíl, aijjó mani endilla, leha endilla. Ji, ji. Kintu zibá solito Arobi hotá asé, ibá lori aigiyói. Endilla oinno báca to lore de asé. Etolla buli dóro hono daktori, hono ekkan biyaramor nam, hono ekkan jinisor nam, en hoile inore Greek otoba Latin báca loi leké. Kiyólla ibá no bodolibo tolla, in dead language. Mane, tarfor óilde lo báca, kanuni báca yó Letin báca lo, kiyólla íba no loribó. 1000 bosór age hoilé íba aijjó endilla, íba no loribó. Te arekkán óilde, hono hono bácar mazé, uggúa word or mazé dui tin dilla mani aiyé. Hono bácar mazé uggúa word loi uggúa mani, zeén French language, France or báca. Hítara uggúa word or mazé uggúa mani, duwá mani nái. Hétolla diplomatic language hísabe French language ore use gore. Ín óilde duniyar niyom. Te añárar báca yó duniyar cúru lóti, duniyar cúrur mazé nai, Arkanor mazé ette manúic aiccé, ette lóti báca íba aiyér, aste aste íba bodoli, aste aste lori lori aijja foijjonto añára aiyér de language íba. Te báca failam. Ehón ar hodún óilde ki, añárattu ki uggúa zati uggúa hono giya táa foribó, mohót táa foribó né, zati uggúa gan táa foribó né, national anthem hoó. Zati ekkán flag táa foribó né, national flag. Hé? Zati ekkán din táa foribó né, national din. Ín hodún no de, uggúa zatittú mani, zatir híra juar ókkol, zatire háñzai aníbolla jinis ókkol ín lage de. Ji, ji. Ekkán jinis ín goitté óile añárar hotá hoóidde báca íba añárattú thík asé, kintu lekíto zeto zaiyum, íbare uggúa authority lage, uggúa mani, gorí diba de uggúa húkumot lage, ze húkumot hoibó de ki, añára lahawa endilla óibo hoilé endilla óibo de. Endilla zodi no óile, ji, añára manúic hozone hoddilla lekí boddil ói zaibo goi. Añára íbar mazé uniformity mani endilla no táibo. Endilla zodi añára ekkán flag di, flag zodi hono ki uggúa authority táile thík asé, íba añárar flag. Ji. Otóba beci maincé mani lo foribó de íba añárar flag buli. Ji, ji. Ede zodi ezon hoiye de añára ail diyum, ezon lal diyum hoile ham óito no. Osubida óito. Bilkul. Tattún aró no táa bála beci. Ji, ji. Endilla bout jinis asé, er bútore ziyán naki hoito sair, ei Rohingya, ei zatiyo din, Rohingya National Day, hé, Rohingya Mewzani. Añárattú íbar babote age honodin hotá no accíl, kintu, ji, ei 1990 election or age, ere, ji, bout dilla party goijjíl, ere uggúa Mewza party, National Party buli uggúa party. Aicca, híyanolla na añárattú zani saá forer, yián ekkán poster deká zar, mogor yiánor babote complete zana nai hísabe. Hotá yián hoibolla di. Ji, ji. Yián hoibolla to, yián no hoile to yián buzibo keéngori maincé. Ji, to ji, ji, hítara, ji. Ítarar party registration file de January 3 tarikot. Etolla dinore ítara Rohingya National Day buli ítara hoil de. Party íba mazar vote no fa, kiyó no fa. Íbare, ji, ziba giya accíl, leader accíl, íba uggúa Mog, buzi dongor, íba, ki hoó de, maze majority óil, tarfore íba Masala party maze Mru Hongor giya accíl. Party unit uggúa accíl, fore íba High Court or ukil hísabe accíl. Híba ezzon Mog, ar ino kono ar kissú Rohingya accíl, ókkol mili íba party goijjíl de, hítara din íbare daijjo goijjíl. Kintu tara goijjíl de, ehón añára fura zati, fura giya endilla mana gorí buli en nai. Ekkán zatiyo din hoite, yián kiyólla goijjé hoó de yián añárattú buzá foribó. Zeén niki Bangladecor maze zodi nation independence day óile, hondin independence gúcona diye, hédin de. Ítara zodi victory day óile, zedin ítara victory faiye, hédinor nam de. Hédinor fisótte ekkán jinis táa foribó. Rakhine Pene ene diye de December or 15 tarik. December or 15 tarik, ziba 1974 constitution edin approve óiye, ei 1974 constitution mozin zetat Rakhine Pene faiye, yián Rakhine Pene ene diye de. Te January 3 tarikor maze añára Rohingyattu kissú óiye de, en ekkán jinis nai. January 3 tarikor maze cúdu Amyotha party ziba asé, íba edin tara registration faiye de. Te tara uggúa party ziba uggúa vote no, MP o no fa, ítarar registration yián loi añára fura zati loi miyai felon nan aijjó añár kiyale yián eto munaseb no. Tarforeo zodi honikot yián dito mone óile yián proposal táibo de. Yián de añára gura zati añára fura biyák ókkolune yiánore mana goribo en no. Ar yiánolla buli añára barabari di yián kiyólla óibo, uán kiyólla óibo, otto no. Ji. Añára beci bák zodi ekkán jinisor uore aiyí, jinissan zennan añára fura Rohingya to monot táa sa. Ji. Fura Rohingya yiánor maze añára to monot táa fore, uggúa Sarmai óibo de fuainde to monot táa foribo. Ji. Héndilla ekkán din óibo sa. Zeén niki dóro, Añára foila cúrut, Bormar koumor bútore foila cúrut International Criminal Court of Justice or mazé añára kes tuli faijjé de din ekkán asé. Yián óile añára fura Rohingya loi ekkán baza din, añárar ekkán kamiyabir rastar din. Endilla ekkán din zodi añára dite óile, yián añárar ekkán din dite bála óibo. Kintu yián do yián hoide no, yián beci maincé to yiánoré ekmot ówa foribo. Ji. Ammot din dibolla buliyóre, hoziyot endilla no, uggwá fuar nam dibolla, baf adde ma, dada dadi, nana nani, hoziya hoziya de no, miliyóre ekkán nam diya fore. Bilkul. Etolla yiáno din de onnan, January 3 tarik ze tara diye, tuáñra do, kintu yián mone no goijjó de yián ar hono din no. Añára to yiánoré aró beca beci, añára to mot loiyóre, beci zodi maincé yiánoré ekmot, yiánoré uldha hote manúic zodi homot dóile, añára din yián manile bála óibo. Ji. Noóile yiánoré añára din manar mazé, añára to eto laf nai, yián hono añárálla eto gurutto, ekkán special hono ekkánore buzá za de endilla din no. Ji. E duror yián barote. Ji, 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 ji. Layer zettór mazé niki añárattu complete hono beci hom maincóttu zana asé de endilla motafek. Onottu zodi aró ki gorí zodi kúla hala gorí zodi zana asé de óito gile aró oinno part ottu zaiyóre Rohingya National Day ibar babote, 3 tarik ibar babote. Añárar aró ki gorí aró 2-3 minitor bútore kiyólla aijja hotá sirif yiánor babote zettót hoiyum, etolla yiánor uore de asé discuss goríbolla buli saiddo. Yián de zettór mazé Bomu Thoinje u zettót edin yiánor dil. Yáttor mazé iba ye hougga ei re, giya ki ode kitab bair goijjil, paper bair goijjil, héçe lekkil diri. Yiánor hono oinno hone kiyóre gour no de, hone kiyal no gore. Ji. Ehón zettór mazé añárar manúic baire nille, ede ezon ezon ekkán niyalaite niyalaite, mani yiánore ei maincé hoór diri. Zen niki añárar flag, aijjó añárattu national flag hoite honnán kuno dóijja no. Ziyán flag ekkán añára AR 15-or mazé añára ekkán flag goijjilam, yián beci zone yián maner. Ji. Yiánore añára AR 15 en no hoite ki yián tuáñra mano no hoir, no mano no hoir, yián añárar partyr flag accíl. Yián zodi national flag zodi honike manile, beci zone manile yián óibo de. Ji, há, ji. Añára hono no hoiyum de ki, añárar giya, añárar partyr giya, tuáñra mano honodin hoite faitता no kiyólla, yián añárar partyr la, partyr ze tara giya ókkol accíl, zimmadar ókkol accíl, ítara faisala loi loi yián flag. Ji. Yián hono añára Rohingya fura zatir flag no. Te yián zodi zati, zodi yiánore manilo, buzilo, yián bála óibo de. Yiánore zodi yiánore théla théli dile bála no óibo. Te ektolla ze hono ekkán jinis añárattu saá foribo de, ei jinis yián añárar ei ki laf ór ki no ór hotá yián sinta gora foribo. Ar ekkán jinis óilde añárattu osol dorhari óilde añárar political right. Ji. Añára ze decánot así, e decót táibar right. Ze decánot así, yiánor mazé e decót hoó de yiánore manibolla right. Ji. Ze zagat así, e tara añára de uggwá koum, añára to uggwá zati, añára ókkol miliyóre uggwá ethnic hoó de yián manibo de yián right. Ji. Ze zagat así, yiánor mazé añárar hók, añárar giya faida, fa foribo de right yián. Añára fuasá leháfora gorí faribán, añára ocúk óile dabe ocúk gorí faribán, añára to zodi hono ekkán óile kourtot zai bisar faribán, añára haz habar gorí faribán, endilla ek ze añára to ziyót táite mone hoó yót tái faribán, añára to zendilla ekkán gór banai táite mone hoó tái faribán, añárar hotáre añára cúndor gorí hoi faribán, añára dormo hormo, añárar icca mozin añára gorí faribán, endilla right ín óile añára to osol. Ín óile ín baki ín ókkolún thibi zaibói goi. Uggwá manúic zodi gar bútore osol ziyán lage yían no tái, baáre hoó zendilla moónga dibo de uggwá cúndor laito no. Age body ba marga hákkan age cúndor gora foribo. Te añára koumor osol hák óile añára political right añára zetót fai. Añára zodi e decór giya hísabe, ei citizen hísabe, añára decót, añára zagat, añára sina kúli zodi tái fari, añára fuain sáindore leháfora gorí, añára sar mere tará aguai nizai faribán zodi añára banai fari. Añára to ocúk bicúk óile, añára to zendilla ekkán dabai ocúk gora fore, endilla cúzug subida añára fai. Añára to hono ekkán ocúk óile kourtot zai zodi añára yiánor bisar fai. Tarfore añára to ín automatic ai zaibo, yóttar mazé ínolla hono añára to sinta gora no foribo. Te ehón zodi añára osol jinis yiánore zodi giya ki hoó de gurutto no diyóre, yiánore giya no diyóre, yián side jinisore zodi añára barabari di, giya gorí forók ói zaibói, giya gorí híyan añárálla guná óibo. Yíattún aró añára age añárar political right tán ki gorí fari yían añárattú age dorhar óibo. Te ehón añárattú kunún aró beci important óiye de añárar 10 lak gorí refugee ín decót firi zaigói faron. Izzotor sáte, hefazotor sáte, héçe zaiyóre age zendilla accíl endilla agor gór, agor barir mazé nize tái fari, há? Añára ín kunú añárar right ziyán asé, kunú diye héndilla añára tái zai faron na, noile añárar asól ham. Te añára kunúttu ehón ham óiye de, añára manúic ín decót keéngorí firi zaibo hoódde yíanolla cesta gorón. Ei yíanottú zodi añára side mikká añára lori zaigói, añára zodi ki hoóde divert ói gele añára ekka zai no faijjum. Tohón añárattú ehón asól foroz ham óiye de giya, añárattú añárar manúic ín decór mazé firi zaigói faron. Yíanolla añárattú zedún ham gorá fore edún gorí, baki ham ín zodi añára cómo beci di feli, ínolla zodi añára bara beci di, ínolla zodi añára ham beci goríle, añárar asól zinis to ki ói zaibo, eta homi zaibo goi. Etolla ar asán óile, añárar asól ze political right, ar añárar refugee 10 lak, 12 lak ziín asé, ín decót zaigói faribar right, ar yar age añára de aijja 40 lak manúic añára baire así, ei 10 lak bade aró 30 lak hasasi añára bibinno zagat así. Añárar ín de eçé fuasá ókkol óiye, nati futi ókkol óiye, ín ókkolún nizor decót nize zaigói fare, hoóde right of return. Añárar decót añí zaigói faribo de right ín añárattú faa foribo. Yíanolla asól important óilde añára de Bormar citizen, 100% citizen, oinno Mog, Bormar, Kachin, Tachin nila 100% añára furafuri citizen hoódde yían zodi Bormaye mani loile, añára zodi 1948 ot aiccí de, íte óile decóitta, tarár fuasá nati futi óile Bormar. Tóile ítara Bormar zodi zaite icca gore, zaigói faribo. Etolla yíanolla añárattú asól tawajju don za. Oinno ham asé de, ín zar zar bote táka proposal ano, ani ani zodi yían zodi beci maincé yíanot mane, honíkka yíanor mazé osubida no ódde óile, yá tohón yíanore lowa zaile bála óibo. Ehón añí hoileó no óito no, ar zone hoileó óito no. Ar ziyán ókkol no de hotá ekkánoré añára beci zonoré birai ehón laf nai. Yíanor babot añí eddúr hoito sai. Ji, ji, ji. Masab, ín beggín ói faitté, one hoiyó fán, beggínottú ekmot ówa foribo, beggínottú ekmot óite, beggínottú ek hotá to ana foribo ni, beggínottú ekzon loi ekzon hotá yó hoi fara foribo, uggúa miliyére uggúa boitók ówa foribo, ekkán zagar mazé dola ói fara foribo, ekkán hotár mazé tazkara óibolla añárar koumor zin niki, zetará niki behañt de uzu mati zaibo, hítarattú beggínottú dola ówa no foribo ni, one to hár thaimot hoó, hár mamala, hár koumor mamala zedukkún boni aibar ekkán rasta óibo, ín beggínor mazé añárar koumor zin niki activist ókkol hoó ba diaspora mazé asé de, Rohingyar zin niki leader ókkol hoó ba organization ókkol hoó ba, beggínottú to ekmot ówa foribo. Te beggínottú ekmot no óite ín boni aiyér keéngorí? Yían boni aile yían no thikibo. Ji. Asól yían óibolla buli añárattú uggúa central body táa foribo to. Añárar total koumor uggúa nomainda group, añárar total koumore ekkán ki hoóde sorhana group, añárare ki hoóde leadership de group endilla añárattú group táa foribo to. Añára manúic ki zedún 40 lak manúic ki zagat aibar zonno, ítarar nomainda ókkol aibo diri, nomainda ókkol mili zodi añárar uggúa central body zeto tai zaibo goi, tohón ze hono ekkán zinis central body ttu faisala loire gora zaibo. Ehón añár ga añí, Zafor ga Zafor, Azon ga Azon, óito no. Tolla foila cúru óiye de ki, ehón añí barbar hoi diye, onora abbar hoi diye. Refugee ókkol, onora Allar hacáti refugee uggúa nomainda group zeto taratari fare eto taratari goro. Kiyólla 2021 aigiyói goi, ehón añárar repatriation goríbolla bout dilla hotá aibo, ók no ók, añárar Rohingyar nomainda, representative ere tái fara foribo. Táite agottú refugee ókkolún miliyóre nizor nomainda group ore basiyóre ready gorí raká foribo. Ar añára ere kini bani de, kini dile añára zaiyum, kini no dile no zaiyum hoóde jinis ín añára kono clear óiyore yíanor uore añára doro gorí tiyai fare man, sokto gorí tiyai fare man, añárattú bebosta gora foribo. Yían ekkán Allar hacáti zeto taratari faro, eto taratari goille bála óibo. Ere bútore cúñço cañço hodún mamala de ikká añára giya beci diyore asól hamottú añára ficcá zaiyum goi. Ar ekkán óilde añárar mamala de refugee mamala no, añára total Rohingya mamala goitte, Rohingya zedún niki decór bútore baire duniya agagura asé, ókkonottú uggúa central body táa foribo, ókkonottú uggúa nomainda group añárattú ówa foribo. Zibáye ze honó zagar mazé Rohingya nomainda hísabe hotá hoi faribó, Rohingya nomainda hísabe tíai faribó, Rohingya koumoré gaid gorí faribó, honnán dorhari asé yián hoi faribó, honnán ocubida asé yián hoi faribó, endilla jinis ekkán noóile, cíñça cíñça añára zodi bura ki hoó de, horhora bát táile añára honódin ekkán kamiyab zai faittám no. Ji.